Mi no ta kompartí esei, pasobra den e lei di finansiamentu di partido polítiko ta netamente e ta regulá, kontrolá i hasi transparente e donashonnan ku bo ta haya. E no ta stòp donashon, su donashon no lo stòp. I ta p'esei mi ta para un ratu na un par di artíkulo, mi no ta menshoná e número pasobra ainda eseinan tin ku wòrdu tratá den parlamento, pero sigur un ku ta hopi importante ta ku Kada aña, un di aprel, kada partido polítiko registrá mester entregá un jaarverslag. Den e jaarverslag aki bo ta duna bo miembronan, bo miembronan ku ta kontribuí tambe, i tambe bo tin ku duna ki kuantu plaka e kontribushon aki a sera na komienso i final di aña i tambe tur aktividatnan tambe. So esei ta hopi importante pasobra nos konosé, mi a skucha señor Eman ta papia di awor ta bai den miembronan ku ta paga, no. Tur partido politico si ta bon, anos tambe tin e persona registra cu tur aña ta fielmente ta registra tur luna duna nan dies forin, nan bintisinco forin, nan cooperacion, algo chikito pero ta di aprecia. Anto den mesun kinan e ta bisa bo tambe cu den e ley ta bisa bo cu cada Partido politico mester entrega tambe hunto cu e jaarverslag aki un financieel verslag. Esey tambe di un un register account, esey ke men no ta bay gezuig for di dede bo traha papel, ma si un register account. Anto den esaki bo mester duna un bista completo di tur bo entradanan, tur bo gastonan, pero tambe donacionnan cu ta ser duna. Pasobra niun momento no e problema no ta e donacion, e problema ta E fa e mal uso di bo funshon. Osea, si hay hende ku komprondé, komo minister, bo no por yama un hende bisa un hende, trese djes kaha di serbes pa mi pasobra keriba mi tin un papel di vergunning di ontheffing pa un hende pa firma kinan. No, esei no ta e problema. Ta trata di bent'é den e esensia ei. E esensia ta ku donashon ta keda, pero bo tin ku registr'é. Esaki ta E Arubiano, bo website.